بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الهادي إلى الحق والسداد والمخرج من الظلمات إلى النور والرشاد، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعباد وعلى آله وأصحابه ومن أسلم لربه القياد. أما بعد، أمي هلوتي أخ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا ميدكي مي رمضان مهوجة إمي فهود وسكم قاوم وس إكشيجن في إذا شكني أرجون من جترين كم ميها كويس ورن هينها مجهفة مي رمضان مها الوداع كياني كم ميها كويس ميها كهيتان هينها مجهون لبيفا واني تمنى الله سبحانه وتعالى إنجي بيقطعا رانغالو قطعا مي مسر هيدا كورويج كما ekamuge ufaluga eve shakkenne komme miha ko esbenu wani mi mas nimi mi maha alwada kiya enames algon me mi fada ma masar nimi algon menna alwada kiya hinduga algon men hitak gennen jehe nuwata visnalan jehe muhimmu kantattaken e bahuri e kantattaka medu algon irad korwiya mi wagutu mi wagutuga irad kora ekantatan hissa qurana egen bay kantata ade algon men mi kura he amal mi amalta batil kurwa nuwata mi amalta neti kurwa nuwata uni kurwa kantataken algon men kura bayin amalta uga hure e amalta uga sawbun algon men kitamme he amale kurikam gawi names e amalta बेकार वेगें एबदे मी अलगोन में समालुवान जेहे कमे एवे शक्कने विमस्सरुगा रे अलुकंको कुरान कियमुगा वगुत्तंग हेद कुरा कितमे बयक्वेस फहरुगा एना वेदान एना एकुरी हुरिहा हेवकमकी बेकारो अमल तहक वेदियों एकशीगे मी दन्नवा कंतत्तका मेदुगा समाल कन नुदीफिकम गावानमा एना ए फेमफुरी फून ए फाये कम गाविस वेदान එවීම අල්ගොන් මෙන්න මි කන්තතෙහි කොබෑකන් එඟුම් වර මුහිම්මු කොබෑතෝයේ තිමන්න මි කුරි හුරි හා හේ අමල්තකේ බාතිල් කුරුවි කමකි කොබෑතෝයේ ඒ සිෆේ තිමන්නා ගෑග හුරුමුගේ සවබුන් තිමන්නා මි මස්සරුගා තිමන්නාගේ මි වගුත්ත එකම කට්ටකා නගාලි වගුත්ත බේකාර වෙගෙන් දිය කමකි කොබෑතෝයේ තිමන්නා බේනුමේ එකම තිමන්නා ගෑග හුරිකමුගා වානම අවහ ෆිලුවාලන් ehni timanna kura huriha amalen midani bekaru amunne mi algon menna war muhimmu kame algon men hives nukura be kahala kantatta ekamegge terega algon men ulumuge sababun nuwata e sifein algon men gaaga hurumuge sababun algon men mi kura he amalta batil we nuwata uniwegen hinga dane algon men ummeedu kuri minwaras ege sawaba dharma nulibi hinga dana ade egotuge matin ilmerin efada kantata bayan kurwa fave ege terega emme muhimmu kamekkamuga ilmerin bayan kurwani ashirk billah Allah subhanahu wa ta'ala ya shirk kurun agun men hitan arafana shirk kurmaki ei timanna qur'ana kamen nune timanna ki Allah ekkawanta qura alakime ehenname singeto agun menna shirkuge hagigi maana neegi algon menna kurave amalegga shirku hurumuge sababun algon menge amal tab batil we neti hinga dana Allah subhanahu wa ta'ala kir rasul sallallahu alaihi wa sallam ves amr kurawani la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al khasirin kalege faanu shirku kurava fikam gawana ma kalege faanu ge amal tab ves Allah ta'ala batil kurava hutte mi hame kani ki rasul sallallahu alaihi wa sallam kanun iswediya ummatuge mi hunnaves iswediya rasul be kalunnaves Allah subhanahu wa ta'ala amur kurwa fa wa wahi kurwi basule la in ashrakta la yahbatanna amaluk adi gellenivi halaku egenwa mi hunge terein kalege faanu swahutte shirku kurwa fikam gawana ehma waran biruweri amale mi he ko shirku kurani ekama ken he amal kure ena barabar roda hifi ena kirit Qur'an defahar timfar khatim kur ekawako shirku ge amale kan ena ibaragane ene kannege ena hitun
ene manfa qur'ane enage mi he amal takun ena qiyamat duwahu dani bodati container ga he amal tan hifagen mizan ge tilfatu ge kira leve hinduga enage e he okamuge amal ta barwegen da minwaran amal tan hifagen ehen namas ena eduwahu qiyamat duwahu e wagutuga ena menguni e amal taken nekkan Allah Ta'ala wahi kurawani wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura timang ilah subhanahu wa ta'ala e bami hunge gena amal taka kurimati levvi hinduga e amal tak heddevi me vaya buragenda kunditakekkumuga vissi vihali vegenda bekar amal takekkumuga e amal ta vegendi kiwegen midennevi massalen e bawde mi massatan algon balan e beje kobato algon menge mi amal ta batil kura algon menge mi he amal ta nota sawaba dharma uni kura kantattaki ade egoton shirku kura miha Allah subhanahu wa ta'ala qudsi hadith ga kir rasul sallallahu alaihi wasallam hadith kurani Allah wahi kurawi kama ana aghna ash-shuraka 'ani ash-shirk timang ilah subhanahu wa ta'ala fudi wodigem wame shirku kura mi hunge shirka beenu wodigem wa faraten nune timang ilah subhanahu wa ta'ala eki man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkuhu timang ilah subhanahu wa ta'ala ekuga ena amalek kura hinduga he amalek kurani nota alukame kura hinduga ena e kura alukamegga timang ilah ta'ala fiyawa ehim farate bawri ko fikam gawanama timang ilah subhanahu wa ta'ala ena ge shirku gwes du kollawa hushime ehim lobeti muslim akhun algon men balanje ko bato algon men ga ge shirku ge amalen e bohrito ebe shakkenne Allah subhanahu wa ta'ala an alukam kurumuga hin ecce bawri kurum misalaka mulamanawa wara faalukam bodugotega misalaka Allah ta'ala ge hadratum madadan eduma taka wasilate beenun kur waliveriya gata gos timang ilah timanna Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga dannawade waliveri ariya dua kurani henkamona Allah shirku kuri Allah nuun ehem faratakan ecce katili timanna gemi musibatun salame wumattaka miyani ecchakan ecche katili mi shirku timanna gaga tawiden ala e tawidu ab barosa wegen eve shirku mikahala baawr kantatan ebohuri shirku ge terege himene kit rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadith kurawani man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad arrafe kahine gatan as ena edakka wahaka qabul ko fikam gawanama muhammad ge faanu ge macca baawale won echka kufru wejje arrafe ay balami he faalu balami he bodu kamella gatima faale balalan bodu kamella gatima tashi amuralan bodu kamella gatima mi he gatan ay balan mi kantatta ramalu juhun kan fada kantatta kurumaki miha shirku ge tere watta de kame ege sabun ena kura amal ta batil wegende faqad kafara bima unzila ala muhammad ge faan ge macca baawale wona chaka kafar jamani kirit qur'an e qur'an ena kufru wejje ehvima algon men terein waram mashhur mi he warar rangalu mi hen ena namaz kure ena hunnani hudu feramuga hudu takiya alafa komme duha ko asemme issafuga ena inde qur'an kiyawa namaz ko zikru ko tasbih kiya ehen namas ena ki mihunna tawidu liyade mihe ena ki mihunna sihuru hada mihe la ilaha illa allah kura he amal ta batil we netegem vidani kura amalik ge sababu ehma lubeti muslim akhun algon men durat danje che shirku hame ekan algon men hi ko gen nuana ei midenne vi kantattake evra biruveri shirken adi ebowe kiyet rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadith kurawa fa akhwafu ma akhafu ala ummati ash-shirkul khafi timan kalege faanuge ummata timan kalege faana emme birufulugen wada kannawani wanghana shirkashe wara wanghana icche ko ichetto dekkun terika
mi dekkun teri kannuwata wanhana shirka behe gotun ki rasul sallallahu alaihi wasallam ge ehen hadisek ge ehen riwayatek ge ve dajjal burati man kale faanu birfuluge wada gannawa tiya bෑ mi hunga macca mi kuda shirka dajjal kiha birweri iccettu ekamaku dajjal burese kale faanu birfuluge wada gannawa alugonu me kuda shirku ge jehidanati ege tereen ekati mi dekkun terikan alugonu menge terega hurun misalaka miheko namadan as ena namad kurani anaka balative namad tankola furihame riti ko kurani hadis ko nassun asave e dekkun teri mihegge misal jassawamun ki rasul sallallahu alaihi wasallam mifada mihegge misal jassawani namad ena kura hiruga enage namaen ena zinat teri kurani riti kurani itura furihame kurani ena balan miheko eba emiha balati enage hituge terega e shurta mifuden tankola riti ko tankola furihame kurani en balan nennama eha furihame kannu kuris mi dekkun teri kamuge miharu eki kulewartan as algon menge teriya hama khassa ko misalaka mirodam hoge terega dam namaz kurun tarawis kurun anakaya dakkalu mattaka anakaya timaiki aluveri ekkan mi shuur hitterega ufade haluga eba as alukan eba kure ekan mi engeni misalaka bay faro mi tarawis kon nimma lafa e miyani mihen enen engem beenum wati gos ena hodan ena salam kolla ene fenuni ta den haran tarawis kurikan jamaatu nuni ge gossa gulala ena nufeni jiya ere gulala mire war riti do imam haran hurime vihira ko nimende kommes gota ungose mawduan alwalan ei timanna kurikan nuni yamo ena kuriki aslu vihira kote vesnun derako ek kolla namas derako es kollani erun fahun dimawi me sahale muna ma jamaatu ko baari wime ma tarawis kurang hurime ehma mi annani mi dekkun terikam miha hitavesna mihar hamekani mikankam genu janaza ga wesingeto janaza ga timay rangalan hama miskitu go hurafa janaza ek deven oy eba deve e namaz deva kurave ekamako e namaz nuko du kolla eba de eikiwe timanna danna mi henno e janaza ga baari එක e kommehen inge ka beenuwa mihen nei etako ehem wima ekamako miweni mihe rattessegge nuwata ekweriegge tima kommehen wes emihegge hinhama johuma emihegge ruhun tima beenuwa mihe emiheko uge janaza mammage janaza bappage janaza khabar libunima kama kam fashagen wara burakon ulemum wes masakke kollagen ebade wagut hodagen gos janaza ga baari wefa ena e janaza ge ena baarikan tan nufenijjiya fahun mi gulafes bappake janaza ge algon baari wime hurime ta mihem bunelan eba beenu eki mi annani mi dekkun terikam mi amalta mi alukanta miha mi kurani evves halega mihegge ruhun hoda kannu evves halega mihe kan ena e amal kurikan dakka kannu mi samalu anje mi duniyawi amalenna wassalenne ehna mes alukan ege sawbo hewima ki rasul sallallahu alaihi wasallam emme boda birfulugem wada gannawani mikahala kantattan algon menge terega huradanati hewima algon waras samalu anje algon me fada he amal kamge muusumen algon menna baddal we nimigen dahidu faharuga algon men khaga hunna kamegge sawbun algon menge amalta bekarwe vissi vihalwe netigen hinga dana nuwata algon menna livenje emme furihama sawaba dharma egen algon men nulibi hinga dana ehema lobeti muslim akhun algon men samalwanje algon men mikura amaliki allah subhanahu wa ta'ala in ikhlas terwe khalis kama ekuga algon men kura alu kame kamgawon evves miheka dekkun terikame nuwata adu erume nuwata fakhuru verume miyannani anekanta mi kudi shiruku terege himene kame mi waran biruveri kame fakhuru verume tima ekamaka meduga proudun ufalun gos timayan ehem mihun kudai miswa wara tima ufawu timayan hada rangalu amale kuravijje timayan alhamdulillah mi eba kurave amalta timayan e amal kurave kan timage nafsa fenu he amalta kurave kama timaya shuuru ekama med tima fakhuru veriun mi warabbir veriche حديث كرباني حديث جاء ثلاث منجيات وثلاث مهلكات
tin kame ve miha salamek koddene tin kame adi tin kame ve miha halak koddene tin kame halak kollana tin kamuge terega mi annani shuhun muta'un wa hawan muttaba'un wa i'jabul mar'u bi nafsihi miha emme furato ka mi ani shuhun muta'un dahiveti gen gos Allah subhanahu wa ta'ala russa gotakan nubala haramin halalen nubala kantattakan aragato dahiveti umu ge natijay ge gotun ena nubala duniya gos huswe gellaniwe nimigen dani hama egota miha halak kolla kamen emiha gaga hawanasat tabaum ge goy urajjakam gawana Allahu ge rasuluge amru fulu anna hinduga ena iskurani enage hawa nafsu waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allahu ge hidayata kanula emihege amilla hawa nafsat tabavejje mihage magfuradun kam bodu kamaye evura magfuradun bodi fay kaakuhe hevima hawa nafsat tabaw timwana kamek kamuga miyoti miha i'jabun enan ekamuga ena fakhuru weriwe ena bodawa hisabad diun timayen he amalek kuravijje iblis bodawi enage he amalta ginave ena rangaluwima ena amilla nafsi fenone hama ebidayen algonmenge hittereves algonne he amalen eba kurave kama ega badaluga rangalu mihayaki he amal kurave warakan Allah birwetuun ituruwani timannayen kurave amalta made timannayen me he amalan Allah taala mi madadu devviti adi ebeje itura shukr kuran hemi hunna buragina algona hevegen abadues jaha misalen ilmerin jassawa misalen ei Allah subhanahu wa ta'ala hiyo kama kat tawfiq devima tima abadues visnam vi la ilaha illa Allah tima hemi hunna bura bodan anakka shukr kuran she mi jawni bodo imtihana kemi ege misalege gotuga ilmerin vidalwani Allah ge tawfiq ge misale gotuga bangi और गिना और जहाँ मिसाल है बंगी तीर इसना बल्ला इमा बंगी गुआ मिहा अल्लाहु अकबर मी बंगी के लफ्ज़ तकरार को किया मुन दाहिंदुगा एकी मीहुं के हालत तम मीहुं ननी एकी गोता बाय मीहुं इमा मिहा मिस्कितंग आउ मुगा कुरिं मा कुरिं तैयार वेगेन ताहिर वेगेन उलू को गें एबादे आस कुरी सफुगा Quran ke intizaruga namadu gogutuga intizaruga bay mihun ebatibe anebba mihun bangi gowa adui wuni ma fihara doru lappala fa mandu koffa ebade wudu kuran tayyarwa namada anebba mihun hayya ala salah namadan awahangan nashe falaha kamyab liwigatuwan awahangan nashe ehem buna hinduga miskitan adi naadwe eko magwati hingafa mi annani miskita anebba mi hunna namaduge tereim wese baade mi ki halet tawga mi hun heyokama mi annani eko ko ballawa bangi gowa miha ek kiyairu ekiya gota kiyuma kitu sallallahu alaihi wasallam irshad devi egota kiya fikam ga wa nama ekalege faanuge hadis fulga aswawe ekalege faanuge macca salawa kiyuma fauga اللهم رب هذه الدعوة التامة مدعاك يا في كم قوانا قيام الدوهم كليك فانو شفاعين ميه كلي بيجي إيه ما إيه بانجي قوا هندوكا إيه مكياني حي على الصلاة مكياني لا حول ولا قوة إلا بالله بلوا ما كوري السورة مسكتوكا آس إميها بسمي بناني لا حول ولا قوة إلا بالله دن وستمنن نتي عارف بارن إبا إله تعالى حضرة منوي إبا إله تعالى إرادة كروية دندن تدولا فا نمادو فريهم كل وين يسكوميني فرصة صفقة هم أنا كيا بيدا أنا كابس مكياني من كيا مجاني الله تعالى هي توفيق النمي هي عمل تمنى كرين هم فيما أقول من ستارة فهر كم من أمادة قالوا مكياني اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم إيه آية كورين ألقنا مكياني إياك نعبد إبإله شيء هرم مي ألقم كوراني هم كيافة فيديك مكياني وإياك نستعين
ibe ilaham mi kura alukan tiwanna wenna kurewumuge e baharu erikama ehiterikama madadu devwane ibe ilah hadurat ibe ilahe devwane mi madada mi ehiterikam ibe ilahunu devwina tiwanna mi alukam nukurawene egotuga muslim hala dekeni ehen dekijjakam gawana ene kitamme gina re alukanta kurawunas ene kitamme gina qur'an kiyunas ene gen amilla nafsu kudai mis qur'ane ehwege mu'min ala abadu sunnani baina ar-raja'i wal khawfi suwarugen enage he amalta kurave tiwe suwarugen ede edumegge matiga anek kolun ena narake gos daanati birweri kamegge terega ehwegen abadus munafiqu miha migen kole barumi kurani kon kole bar kurani ene suwaruge devena kamuge kol bar kollani ehwema mu'min ala hunnani baina ar-raja'i wal khawfi biruwati wuma ede eduma demeduga kirikiri ehwegen salafus salihun handa wagutuga umar ibn khattab radiyallahu anhu vidalwani timanna swarugege terega effa elifa anefa nelunas adi yagin ekkon qur'ana me swaruge devenaka ehma labati muslimahun miha i'jabun miha ngamilla nafsu fenum mi he amal takurumuga mi warab biruweri kame salafus salihun ge bekale dariful goyage damwar wagutuga mi teduwani reyalukan qur'an teduunima gege hemmi hun real kon nukot nidafativi namad kon nimmala fa darifulu burani bappaye bala bala shay namad vesnu kuriye harun kiya rangol mi fada lafse buna unima e bappaye darifulu mi bunani darifulu namad nukuri nama ismarangade marangade e amilla nafsatiya bodaveri wiye amilla nafsan amilla nafsu feni hemmi hun kudai mi iskuriye ehen kamuga wana lebeti muslimakun algon he amale kurawunima Allah taala hamdu qurani hama egotan algon menna ni'matal libunimas Allah hamdu quran aneka dera qurani kino timay libe ni'mate timay libe furihama kame timay libe tanawas kame mi evves halika timage gadabarakun libunechenno ehviya mihaku imtihanegge terega mihaku fitunegge terega mihaku kuda nubakamegge terega efada kamegge terega waniko tibaye fenijjenama rasul sallallahu alaihi wasallam hadis kora man ufiya falyahmadillah ekale kankam miha ekkiba vejena Allah hamdu kurashe adi hen riwayategge hadis kora wani alhamdulillahi allazi faddalani ala kathirin min ibadi waragina altakunge teren timanna Allah taala mativeri kuravi kamattaka nuwata heyo going timannaen Allah taala edudige kamattaka Allah hamdu kurame Allah hamdu kuramvi mihaka timaye kuronora kanu kuron alhamdulillah Allah hamdu kuramvi evves halega ena kuda imisko ena meduga nubako timanna nege etan amalen huredane ena timanna nufenidane ena he amal kuraniko ekamako timannaya mikura amal ta kuri waravura ma buradam bodu amalen ena kofawane vedane e amalun ena iswegannane faharega suwaruge tiwanna migotuga algon men he amal kurmunda mi hun dekem wane eva mifada maay masarege ev shakkenne he amal ta kurmunda bayeko hittere gennan je kantattake mi samalwan je kantattake mi algon men ge he amal ta netikolla nuwata e sawaba dharma algon men ge sawaba dharma unikolla kantatta e kantattakun algon men duruheliwo ade efada kantattahuge terein ekkamen ei algon men hiwesnu kura kame kannege bay mihun ekamuga faruwaves kuda kura kamen ei de akhunge demeduga mi onna gulun nota rahimuge gulun e burama mativeri mi gulun kandala ruliveri vetibun kita sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadis kurawa fa hadis fulega aswa wani tuftahu abwabul jannati في كل يوم الخميس والاثنين سورجه دورتا هلوه كم هوم دوهكا براسد دوهكا هم ركيت صلى الله عليه وسلم هم حديث के रिवायत गास पावे लो भी कुरवा कमा ए दे दुहोगा रोद ही पा कम एकस ए दे दुहोगा स्वर्गे के दरकोल तंग हुलुवे नी कीवेगें Allah subhanahu wa ta'ala huriha altakunna fussawa ilaha shirku nukura mihe kam gawana ilah ta'ala ge thanawaskan ballawa dilati wantakan
e deduwa huga Allah taala fussawani shirkuge amalakan ara nuganna hurihal takunna ekamako illa rajulan wahidan sah hadith ballawa funko visna ballawa illa rajulan wahidan ebe mihe ko fiyawe kanat bainahu wa baina akhihi shahna eneya enage akhaya demeduga ruliveri kame oy otumuge sawmun e gulun kandala foti den gwalevene andira hadain alabdain hatta yastaliha midemihunge amalta qabul kuravun iha madu jassawashe edemihun iggalakan arafu madanden edemihun masalas wejjaw madanden la ilaha illallah birweri kame kita mihun to algon men dannam rangalu mihe rashuga emmes ingilin ishara kure ene kiwarat taqwa wir salihu mi hudu hedumuga hudu taaki alafa miskituga emme kuri sabuga innani ekmok emmen dane waram mashhur mi mamme agulun kanala emmen dane waram mashhur mi he ene gebbadu fa mi hunna gulun kanala emmen dane waram mashhur mi he mi hunna zuwabuko mi hunna ararumve mi hunna gulun kanala mi he la ilaha illallah ena vidani he amal takuramun la ilaha illallah allah wakil lobet muslim akhun algon men hiwes nukura kala kantan huradana algon men gaga ekan kamuge sawbun algon men ge mi he amal ta bekar wegen hinga dana mi algon men mi fada musumen nimigen dahir visnan je waram muhimmu kantattake ballawa allah macca ta'alli kurun allah subhanahu wa ta'ala ge macca ta'alli kurun mihim bunima kakatto ingeni ta'alli kuruma ki ko bahto birweri kame ekaw miyedo algon menge eta bege gaga hunna sifai ta'alli kurun gada baswunu allah ge macca baswunu ki rasul sallallahu alaihi wa sallam hadis kuroni qudsi hadis kuroni allah ta'ala wahi kurawi kam man dhal ladhi yata'alla alayya timan ilah subhanahu wa ta'ala ge macca ta'alli ko gada baswunani kaaku heyye yaqulu لفلان ميها كادما لنجينا مبناني والله لن يغفر الله لك الله غندي بنا مخلين الله نفسوانه مي دوار باي ميهم أمتي به هم جواب كرمون قصتين دوحكو الله نفسوانه تي دوحكو إصلاح النوان ميكاكو أنا كمتشان حكم يبان أنا هدّي رب وبابه أنا نيمين قوين إله دنا وديكم واني هن كم كان دوحكو بس مفاد غدا بس منو duwahak wesena nufussawana mifada merum wahaka dekkum mi birweri kame allah wahi kurawani laqad ghafartu li fulan ena henge e buni miha e buna en gos kan takura ena e kuda emis kuri miha ene tiwan ila fussa fimu emi hekatiwan allah ge ala ya jaju qur'an mi he nune mi ehma allah jaju kurawani allah mi angawani laqad ghafartu li fulan وأحبط عملك خليك تباغتي عمله تهيو عمل كري ما يا مد فقر وري بوداوي تينك عمل تيون الله تعالى باطل كرواه شيء انا فسوا في مو هم لو بت مسلم اخون اغون مفدا هي عمل موسويك تريغا اولمن غس نيميген دا هندو اغون ويسنن جي كمه اغون منگه عمل توغه تريغا ابهوريتو مفدا كمه ekame kurumun algon wenge mi amal tab bekar we visi vihal wegen hinga dana kave ضعيف حديث بين ابن ضعيف كروا روايه والله عالم انما سلمنگ med khilaf so ehna mi hadith algon kiyalani kommehen e hadith burave nun ehn names war muhim message migen vesmi annani innal hasada ta'kulu an-nar innal hasada ya'kulu innal hasada يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب حسد وريكان كالي ميها كرا هي عملتا ألفان غنك تريا دارتان غلالي ما داركالا فدان ألفان غنو داركالا فدان هذيما ميها غاغا هردان عملتك إيه عملتك جسوبون ميها هي عملتا بيكار وجن هيغادان عملتا එහෙම ලොබති මුස්ලිම් අකෝ මිෆද මූසමේ අල්ගොන් මෙන්නා කුරිමති අල්ගොන් විස්නම්වි
midenne minzarun kom minzarakunto Allah subhanahu wa ta'ala mifada muusunta timanna wenna mi devwani evves halegga mi muusumuga ekani alukan koffa den tibi muusunta huga nuwata den uri wagutta huga timanna hitu huriha gotakan ole kannone hama yaekuga timanna mi kura amaluga evves waraka evves min waraka dekkun terikamen nubawaname algonadi wara muhimmu kamen nimmaalimun kon hadan kolla deenan ekkamen ei emiwes hama waragina mihun ei amalta kuramunda mihun samal kannu dekame he amalta kuram waradda hiwetiwe waragina he amal kure misalakan heda kurumuga hama emihaka diwalan hama kurimes denne fada ingili dikkolla bunoe waru mihe enaki heo miheke dilati miheke ennamas enaga amdani haram andani hoda eba haram kantattako ena hiwes nukura gotta ena ekkolon hama masha Allah hama mi ane dilate hita midani hama million dilate hita midani anekkolon eti minus ena hitum plus arwa midani anekkolon ena nege minus mi biruhuri kamen nunto algonuge sheikh vidalwani tiwanna danna me mi mawduun kama wahaka takkam vidalwani tiwanna danna mi Madinaga mussani mihe komme harako masjidun nabawi gala emme bodu sufraay kenage sufraay mi hunna mi roda wilun dinu mi roda mo seve shakkenne eta bayaku mikan qur'an ehokama hama dahiweti wegen ekamga ana mi kuri arada masakke qur'an eve shakkenne eka hama mikala mihe kiwes enage sufra balla kiwegen to mi sufra alani wes miheka roda willuwa difikamga wanama roda willuwa difi e roda willi mihage darumaya sawabe rodage sawabe enen evalibe e roda willi miha age rodaen evves minwaren uninuwe ehwema e sawabu kiya double kun ena roda mihifani ehnnunta roda mihaka willuwa difiya ena rodage sawabu hodagen anekka hama eduwahu double rodage sawabu hodani ehem mihaka roda willuwage ehen namas enage timanna inge ribawi muamala kurami heke riba ge muamala enage vyafari ge kurami heke ha bay mi hunti bedana wakkan ko gemwes nuwata riba ge muamala hinga gemwes fasa hoda nuwata haram takati vikka gemwes fasa hoda hennos midanna mi ena eba balwa eba mi heyo amal tan eba kure as Allah hadratu ge eba dua dannawa ekmo e dua en ijaben nuwe dua en ijaben nuwe hadis ga annani mihako ena Allah hadrata dua dannawa mi annani mi hirafus muli gaga hirafus wa haluga taturu matin as waru baliwe fa muli gaga hirafus wa haluga e haluga fawan nara usfaya as Allah hadratuga dua dengu fila dua mi dannawani Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis korani anna yustajabu lahu kinakun hena Allah taala ijaba kurawani ena kaboy ulani haram taketinne ena la ulani haram takecche ena hedi boduwani haram ecchehin ehme lobati muslim akhun algon men samal wanje algon men mi musum mifada musum kurim wes denne fadan deken jeheni mi aharuge terega anna bonus eke mi waram muhimmu visnu men algon mifada massaru taka mifada heyokamuge musun taka meduge visnen je visnu mi bona heke mi tiwanna ganna promotion eke den hori dostuge srangala ngoloniya mi promotion ge faada qurani nuwata mi bona hoge faada algono mita kudakudin tivima kudakudinna tankola visnehen kiya kudinna tankola rangala mi getuwes waane miharga bahonnama getuwaane mi game kule iruga kudinna fennana mi bonus kiya ecche eti negima life ituruwes waane ekamako eti adi bonus hamekani negiyakas e gira kuranje tantanun gira kon nuwata e kuranje kamen nokoffiya e life daane ekamako bonus otiya rangala game kulamun dair adi kamegga levvaliyas ene bonus ke sabun itur fusatta ke libene e nimma
මියන්නනි මූසුන්තක මේ මූසුන්තවගේ බේනුන් හිෆීමා දෙන් ඔත්තනුගේ රංගලන් උලෙන් ජෙහෙනේ රංගලන් උලනේ මේ මූසුන්ගේ ෆාත් එහෙම වෙකින් ඉඳුවෙන විදාලෝ මේ හජ්ජුස් මේ හජ්ජුගේ මිලිබේ සවාබා ධර්ම ලිබුණුකන් යගින් වනේ එහෙන් අර්ථෝගේ සෙන් දොස්තෝගේ සෙන රංගලන් උලුනි මේ ඒ මබරූර් හජ්ජකම්ගේ අලාමාතකේ මේ රෝදමෝ ගහම එක නාස් මිස්කි ෆුරාලා ෆරෝදමෝ හැම එක නාස මේ ෆුනි ෆුඤ්ඤන් අමල්තන් හේ අමල්ත කොල්ලා ෆදෙන් එම්මෙ ලානෙන් හෙන් එම්මෙ නුබෑකොන් එම්මෙ කුරීග උළුණු ගොත රුජෝවීම මානේකි එක්කල හගීගී මම්ෆාය නුලිමුනේ රෝදමෝගේ එහෙම මිෆද මූසුන් තවගේ වේණුන් අල්ගොන් මෙන් හිෆන් ජෙහෙනේ මිදෙන්නේ විස්නුමුග මී අල්ගොන් මෙන්න ලිබේ ඉතුරු කොල්ලන් බූස්ට් කොල්ලන් හේව අමල්ත බූස්ට් කොල්ලන් ලිමුණු ෆුරසතකේ තිමන්නා දෙන් මේ මස්සරු නිව ෆහුග අනක්කා රුජුව වෙජ්ජියා කුරින් හුරි ගොතන් නුබෑ මග රුජුව වෙජ්ජකම් ගාවානම එක්කල බේකාර වෙගෙන් දියේ අමල්ත ඒගේ ෆෑදා කුරානී තිමන්නා හේවගතුක උළුනියා එහෙම වෙගෙන් කීත සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අරෙන් හාස් මියකු විදන්නවනි කලේගේ ෆාන අරියුග නූනී දෙන් තිමන්නා දුහක්කු සෙහෙම් මිය ගාතුගා මිස්වාල් කුර නුකුරවානමේ නුකුරා මි ජවාබෙ තිමන් කලේගේ තිමන්නා දෙවාෂේ فد سؤالك تمنى مكورنا سؤال مكوراني كون سؤالتو تمنى vidal weda heo bas fude heo bas fudu kalega fan vidal wima den ehenge wes miya gaatu ga den timanna sؤال korannu je hewarge heo bas fude hewima huriha heo bas fulen den kiha undaguwane to me huriha nasihaten ikkollafa warak kurko devwan e kalega fana mimiha asmi dannawani rasul sallallahu alaihi wasallam huriha heo bas fulen ikkollafa ena mi derwi hadis kurawani قل آمنت بالله ثم استقم دا كياشه تمنا الله إيمان وجيمه دين يفوق عم ديمتي ثابت ودمي هناش مي اتشكي لبيت مسلم أخو هبيما دميتي بمبي ألوكم وسكرم بي ريالكم وسكرم بي خير الأعمال أدومها وإن قل إم هي عملك إيه متيجا ميها دمي هن عمل إيه كتم مدوي كم قابي نمس هبيما තිමන්නා ආදී රෝදම හොගදෙන් කුරවිජ්ජේ මේ සීසනලි ඔකේෂනලි කුරා කමෙන් නෝ මේ අර මුහිම මියස් අල්ගොන විස්නුංග හිඳුරීග බහට්ටන් ජේ කමෙන් මේ මුස්ලිමුන්න කන්නාන්නානේ මේ ඔකේෂනල් කන්තත්තකේ මුස්ලිමුන්න කන්නාන්නානේ මේ නසාරා යහූදීන් දීනුගා නොත එහෙන් දීන් තව ගන්න ඉච්චෙන් නොබෑකොන් උලලාෆා ගොස් චර්ච් ගොස්ස අහරකෝ එෆාර ෆුහෙලියම නිමුනේ එහෙන නන්නන මේ ඉස්ලාම් දීන් ඔති එහෙන නෝ හුරිහා වගොතෙක්ග හුරිහා හිඳෙක්ග එනය අන්නානි රෙගියුලාකෝ permanent කොන් එනග ඔන්නානේ හේව කන්තත්ත කරොන් එනග නෝන්නානේ occasionally නොත මේ චර්කේස් ගොත දීන් නෙගුමේ එන ඔන්නානේ දායිමන් තිමන්නා අල්ලාහුගේ මි කියමන්තරි කමුගේ තෙරේගේ දෙමි හුන්නානි එහෙම මි අන්න මස්සර්තහුගේ ඉතුරු කියමන්තරි වෙෆා අනෙක්කාවෙස් කියමන්තරි කමුගේ තෙරේගේ තිමන්නා දෙමි හුන්නානි එගොතුගා උලේ කම් ගවාන එවස් ශක්කන්නේ එමි හුන්නා මි මස්සරුගේ කාමියාබා ෆලාහ ලිවිජ් ඉරාද කරවියා අල්ගොනමගේ දුආ අකි අල්ගොනන් එම්මෙන්න කීවස් අල්ගොනමගේ මිෆදා කන්තත්තක සමාල්වේ අල්ගොනමගේ හේ අමල්ත බාතිල් කොන් නොත අල්ගොනමගේ හේ අමල්තහුගේ සවාබා ධර්ම උනි කුරුවා කන්තත්තකුන් දුරුහෙලිවා බයිකම්ගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ලෙවුන් واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك